Nyob zoo, nyob zoo cov niam tsev sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia nej ua ib co zaub qaub. Kuv yuav qhia rau nej hais tias kuv vib thim ua no kuv ho ua li cas, vim rau qhov tias kuv kuj muaj ob peb tug viv ncaus lawv kuj xav paub thiab na yom, ces lawv kuj sau ntawv rau kuv heev tab sis kuv kuj tsis khoom los mus qhia li thiab na yom. Ces hnub no kuv ho muaj ib qho sij hawm ces kuv yuav los mus ua rau, tso rau hauv no rau nej sawv daws saib. Tus ho paub los kav liam, tab sis tus ho tsis tau paub zoo pes tsawg los ho tau coj mus saib, es ho yog yam zoo xyaum los kuj coj mus xyaum ua noj seb puas qab raws li lub siab nyiam. Ok, kuv yuav ib co uas kua na, ces kuv yuav siv qhov txhuv nplaum no na, qhov txhuv nplaum no coj mus hau kom ntev loo kom nws zoo ib yam li kua dis tsis tsawv na. Tab sis kuv ua tsawg tsawg xwb ces kuv ua ib phiab me ntawd xwb ces kuv muab txhuv tsawg tsawg no thiab xwb. Yog tias kuv ua ob peb thoob ntau ntau lawm no ces kuv yeej rau ntau ntau thiab, tab sis kuv ua ib qho tsawg tsawg qhia rau sawv daws thiab ua ib qho me me noj xwb ces ua no kuv yuav qhia tias yuav ua cas. Ces kuv rau ib qho lauj kaub dej li no, ces kuv muab cov txhuv no, txhuv nplaum no coj mus tso rau hauv no es nws mam li kom nws npau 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 kom cov kua no yeej txho tsawv na, kom nws txho txho es kom nws cov txhuv no yeej siav zog, yeej siav es kom nws txho txho na yom. Ces kuv mam muab tua na, ces thaum kuv zuaj tau cov zaub tag no ces kuv mam muab cov kua no tos kom ua nws, kuv muab nws tua na ces tos kom nws sov tsis tsawv xwb na, ces kuv mam muab coj los ua hliv rau kuv cov zaub na. Ces kuv yuav qhia nej tias yuav ua li cas thiab yuav zuaj zaub li cas thaum koj ua tau cov zaub los na, es thiaj li yuav qab na, thiab koj noj koj thiaj li tsis mloog hais tias cas zoo zaub ntsoog tag yom. Es koj noj es kom hnov nrov nkawj nkawj es kom ua cov zaub ntawd nws qab qab heev na. Ok, ces nej muab ntsev coj los nphoo li no yom, nphoo li no rau kom thoob cov zaub. Kev ua zaub ntse no mas nyias muaj nyias lub tswv yim ua thiab na yom, ces sawv daws kuj ua tsis zoo ib yam thiab. Ces thaum koj zuaj, ces koj yuav tsum maj mam zuaj xwb na, koj tsis txhob siv zog kom cov zaub ntsoog kom tas na yom. Kuv ces kuv ua ces kuv yeej tsis muab nws hlais kom me na. Kuv yeej nyiam zoo no ces thaum lub sij hawm nws qaub qaub na yom, ces kuv mam muab hlais kom me me ntsis coj rau kuv do kuv txob noj xwb. Ces thaum lub sij hawm yus ua no ces tsis txhob siv zog muab cov zaub zuaj kom es cov zaub ntsoog kom tag los yog tu tag li na. Koj ua kom nws tus kav ntawm no los yog cov kav zaub ntawm no nws zoo zog zoo zog xwb, tsis txhob ua kom nws ho ntsoog mos mos thiab. Ok, koj ua tau zoo li no na, maj mam zuaj thiab koj tsis txhob siv zog zuaj thiab. Yog koj muab siv zog zuaj ces ua rau cov zaub yuav tu tag li na yom. Ces thaum tej zaum nyias kuj nyiam nyias thiab, thiab os kuv ua no ces kuv yeej siv kiag kuv ob sab tes kuv tsis looj li os. Vim rau qhov hais tias yus ob sab tes no ces yus ntxuav huv ces yog sab tes ib txwm ua noj ces yog sab tes huv tshaj plaws li thiab na. Ces yog koj siv nab looj tes lawm no ces ua koj tsis zoo zuaj cov zaub no na. Ces koj maj mam zuaj no ces ua rau nws ntsoog zog me ntsis no na yom. Ces thaum koj ua tau cov kua los mus ywg na, kuv mas kuv tsis nyiam rau cov niag uas kua qaub los ua vinegar los cov ntawd na. Ces yog koj rau cov ntawd mas xyov ib txhia lawv thiaj nyiam xwb, tab sis kuv rau, kuv mas kuv noj kuv hnov tsw tsw phem yom, ces kuv tsis nyiam os, ces kuv ua kuv ib co kua txhuv coj los mus rau rau xwb. Ces thaum zoo li no lawm koj zuaj tau zoo li no ces kom cov zaub es kom txhob ntsoog heev thiab na, ces thaum maj das li no, ces thaum koj ua tau los na yom, ces koj noj ces yeej hnov ntseeg nkaws tab tom qab qab xwb na. Ces yeej tsis hnov tsw phem tsis hnov tsw dab tsi li, yeej qaub qaub tau laj laj siab xwb. Koj muab rau kua txob rau ces yog lub caij ntuj sov thiab ces noj ces qab heev li na. Ces thaum koj muab zuaj tau no lawm no ces koj muab tsau rau nws cov kua ntsev no li 15 mus rau 20 nas this, ces kom thaum twg koj cov kua nws twb zoo thiab na yom, ces koj muab nws tso kom koj muab tua kom txhob, koj muab tua fais rau na, ces koj muab nws lam kom txhob kub kub tos kom cov kua sov ntau xwb na, ces koj mam muab cov no coj mus tsaug na. Koj muab cov no coj mus tsaug ces koj mam nrhiav lub taub los ntim xwb na, ces ib pliag kuv mam qhia nej hais tias yuav ua cas ntxiv mus, ces muab nws tsau ib pliag tso. Ces thaum cov uas txhuv tag kuv coj los hau na, cov txhuv nplaum tag coj los hau ces tam sim no nws zoo na yom, ces kuv muab tua. Kuv muab tua ces kom cov kua nws zoo li no kiag xwb na yom, ces tso nws nyob nws li no kom ib pliag uas nws txias tais nws sov sov xwb na, ces kuv mam coj los rau rau kuv cov zaub na. Ces tam sim no nws zoo na, ces kuv muab coj los tsaug dej na. Tsaug dej kom cov ntsev os yus zuaj puas tas yus rau ntau me ntsis zuaj na kom nws tsis txhob qab ntsev heev. Ces li no xwb. Kuv ua ces kuv tsis tsaug ntau tom li, kuv tsuas tsaug tib tom no xwb ces kuv yuav li no li na. Vim rau qhov tias kuv twb yeej tsaug cov zaub huv lawm ces kuv muab coj zaub tas no ces kuv tsuas yog kom puas tas kuv zawv ntsev ntau me ntsis ntawd rau kom cov zaub zoo no ces kuv tsuas yog me ntsis kom ua txhob qab qab ntsev xwb na. Ces kuv ua tsawg tsawg xwb ces kuv muab ntim rau ob lub me nyuam taub yas no xwb, ob lub me nyuam tais yas no xwb. Ces ua tau li no ces muab tso me ntsis kua txob rau thiab. Ces ib pliag tos kom cov kua ntawm ntawd txhob kub kub tso na yom, ces mam li os muab coj los hliv rau xwb es kom thaum twg nws qub los kom cov zaub nws ntsuab xiab li no xwb na es thiaj li tsis ua rau cov zaub daj daj es thiaj li ntxim qab na. Ok, tau na. Cov no tab tom sov sov xwb ces muab coj hliv kiag li no. Li no txhob pub cov mov no txeej rau hauv thiab na. Tas ces no xwb. Ces nws tab tom sov sov no xwb ces cov zaub nws tsis daj li os, tsis daj li ces ua ob peb hnub ces ib yam ob hnub no mas tseem no no yom, ces tej zaum li thaj tsam li ob hnub mus rau peb hnub tej zaum tab tom qaub, tab sis yog lub caij sov na ua ib hmo xwb ces yeej zoo noj li os. Ces nws qaub los nws qaub tau ntshiab ntshiab heev na, tsis tsw phem tsis tsw dab tsi li os. Qaub tau ntshiab ntshiab ho qab qab heev ho cov zaub los zoo nyoos xwb na. Vib thim no ces ua muag tau li os. Kuv yeej ua ua muag li thiab na, kuv yeej ua ua muag yav tas dhau los, yeej cov customer lawv yuav tau mus noj los lawv yeej hais tias qab heev no.